Saluton al ĉio, jen Evildea via dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri freneza afero kiu okazis al mi dum mia uzado de la trajnoj ĉi tie en Sidnejo. Do you think I'm a nasty girl? Efektive mi devas diri ke tri frenezaj aferoj okazis dum mia tempo en Sidnejo en la trajnoj, sed hodiaŭ mi nur havas tiom multe da tempo por priparoli unu frenezan aferon. Do temas pri tempo en mia vivo kiam semajnfine mi laboras kiel angla instruisto. Please give me cock. Cock. Kaj miaj klientoj kutime volas havi lecionojn frumatene, ĉar dum la tago ili volas fari aliajn aferojn, kompreneble. Do tio signifas, ke mi devas tre frue matene kaj semajnfine ellitiĝi kaj iri al la stacidomo por preni la trajnon kaj iri al aliaj lokoj en la urbo, ĉar miaj klientoj estas ĉie, aŭ estis ĉie, ankoraŭ estas, ne gravas. Do mi memoras, iutage, ke mi ellitiĝis, mi iris al la stacidomo, mi eniris la vagonon, kaj la vagono estas tute sen homa. Honeste mi ŝatas tion, ĉar tio signifas ke mi povas sidi tie, aŭskulti mian muzikon, eĉ laŭte ekzerci min pri miaj lingvoj se mi volas. Do mi sidis tie kaj ankaŭ mi devas doni al vi bonan imagon de ĉi tiu situacio. Mi volas ke vi imagu longan vagonon kiu estas duetaĝa kaj tute sen homa. Tiutage iu tre stranga okazis. Mi memoris ke mi sidis en la vagono kaj tiam la vagono alvenis je nova haŭto, mi supozas, kaj kiam estis tie, la pordoj malfermiĝis kaj mi sidis, mi aŭskultas mian muzikon, mi alrigardis el la fenestro kaj tiam dum momento mi rigardis al la pordo kaj iu tre maljuna virino eniris la vagonon. Kaj mi devas diri al vi ke ĉi tiu maljuna ino aspektis kiel sorĉisto. Iele, estis tiel freneza spekta. Sed, ĉiu povas vivi laŭplaĉe, mi supozas. Do mi rigardis el la fenestro. Kaj mi devas diri, ĝi, la ino, povas iri al la supra, al la malsupra etaĝo laŭplaĉe, sed ĝi decidis veni al mia etaĝo. Bone, estas multe da seĝoj ĉi tie. Seĝo tie, seĝo tie, seĝoj ĉie, elektu laŭplaĉe. Estas seĝo por ĉiu homo. Ne, ĉi tiu stranga ino venis al mi kaj sidis rekte apud mi. Oh, tio estas iom stranga, sed eble estas maljuna virino kaj vidas mian vizaĝon kaj vidas en mia vizaĝo la vizaĝojn de siaj infanoj, siaj idoj kaj simple volas sidi tuj apud ĉarma viro. Mi ne scias, sed mi rigardis el la fenestro. Iom strange, estas multe da seĝoj, sed faru laŭplaĉe. Kaj mi memoras ke kiam mi rigardis el la fenestro, du momentoj miaj okuloj iomete okulumis la inon por vidi kio okazis, kaj mi vidis ke ĝi elprenis ipadon el sia sako. Bone, eble volas sendi reposton, mi ne scias. Sed tiam komencis spekti filmon, kaj jen la frenezeco de la situacio. Ĉi tiu virino ne spektis iun charman filmon, sed komencas spekti Saw. Kaj se vi neniam en via vivo spektis tiun anglan filmaĉon, temas pri hororfilmo en kiu multe da homoj estis tre dolore mortigitaj kaj oni uzas strangajn ilojn por eksplodigi la kapojn de homoj, por dehaki la brakojn de homoj, por injekti homojn. Pardonu min, sed mi volas esprimi kiel strange tiu filmo estas por mi, kaj mi ĝenerale ŝatas hororajn filmojn, sed mi ne ŝatas tiun filmon. Kaj ĉi tiu maljunulino, kiu povas esti mia avino, elprenis sian ipadon kaj komencis spekti tiun filmon apud mi. Nun la situacio strangiĝis. Sen homa vagono, mi kun ĉi tiu maljunulino spektantan tiun strangan filmon. Do mi sidis tie kaj mi sentis min ne tiel komforta nun kaj jen des pli freneziĝis. Tuj kiam en la filmo iu perdis iun membron de sia korpo, la ino komencis rikani. Mi ne ŝercas pri tio. Ĝi sidis tie kaj faras ĉi tion. Kaj mi memoras, ke miaj okuloj rigardetis al la ino kaj tiam ĝi turniĝis tiele kaj rigardis min kaj mi pensas, ho fek, rigardu al la fenestro. Belaj arboj kaj birdoj kaj papiloj ĉie en la mondo. Kaj mi sidis tie kaj mi pensas, fek, kiel mi povas eskapi de ĉi tiu situacio, ĉar mi estas kaptita inter la fenestro kaj ĉi tiu maljunulino. Kaj mi rigardis
fixe el la fenestro, sed dum momentoi unu oculo rigardetis tiu direkte, kaj mi povas vidi, ke la ino ancora rigardas min. Kaj mi pensas, oh bone do, mi devas eskapi de ĉi tiu trajno iele. Sed tio signifas, ke mi devas diri, bonvolu, ĉu vi povas moviĝi? Sed mi ne vere volas paroli al la ino. Bonŝance, dank al Zamenhof, dank al la dioj, mi ne scias. Sed la ino subite stariĝis, kaj komencis iri al la malantaŭa parto de la vagono, kaj kiam la vagono venis al la sekva halto, mi povas aŭdi la inon, kiam ĝi eliris al la vagono, rikantanta. Ĝi faras ĉi tion. Kaj mi povas aŭdi la sonon de la rikanado, kiam ĝi pli kaj pli malproksimiĝis, kaj tiam mi aŭdis: pordoj nun fermiĝas. Bonvolu ne staru en la pordoj. Kaj mi sidis tie kaj mi pensis: fermiĝu, fermiĝu, fek al tioj! Kaj mi memoris, kiam ĝi fermiĝis, mi pensis: ho, tio estas strangega. Kia malbona aŭgoro estis tio? Tio estas mia freneza rakonto pri mia uzado de la trajno ĉi tie. Mi esperas, ke vi ŝatis tiun rakonton, ĉar por mi estas ege freneza. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, vi scias, kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, tiu ino trovos vin.